Ok, dai ni gaw, anhte KBC USA nawku hpung langai mi kaw na, hpung amu madu, ndai COVID-19 coronavirus positive byin mat wa kaw na, Karai Kasang a chyeju san san hte, ndai negative bai byin wa lam hpe e, ndai hkau salang labang lat htum hte, san htai galaw da lamang hpe e, shalai dat ai hku re. Shawng nnan hkau hku na shachyen shaga lam hpe galaw ya rit, nta masha ni hte ya nga nga ai, galaw nga ai magam bungli ni hpe chyeju hte naw shachyen ya rit. Ngai na, ngai gaw Labang kasha re ai, shaga mying gaw Lat Htun nga re ai, ya, ngai na ningrum ningtau na mying gaw Zatau Chaw Naw nga re ai, ya, an hkawng gaw shadang sha de 10 sha hpe shangai chyinghkai la lu sai hku re, ya, nga taw nga ai state gaw, nga taw nga mungdan gaw American mungdan rai nna, state gaw Kentucky State, muklum gaw Louisville rai nga ai. Rai na ya, ngai galaw nga ai magam amu gaw wa shan dat bung kaw hpung galaw nga ai hku re. Hpung de gara hku ap nawng daw jau nga kun, ndai nawku hpung gaw? Aw, anhte gaw USKBC a buga hpung langai rai nga ai, IKBC Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hpung lawk langai rai nga ai, Kentucky hpung lawk kaw e ya, nawku hpung a amu madu magam amu hpe gun hpai taw nga ai hku re. KBC USA na shiga anhte na ai shaloi gaw, anhte a hpung masha ni kaw mung, ndai COVID-19 hkrum sha ai lam anhte na lu na gaw, grai myit n pyaw ye, dai kaw wa anhte hkau htun bai rai rai jang gaw, ya, ndai coronavirus ana gara hku kap mat wa nna, ndai shawng nnan byin wa ai hte hkam sha ai lam hpe naw tsun dan ya rit. Aw, ya, dai kap mat wa ai gara hku na kap mat wa ta nga yang gaw, ya, ngai gaw dai ni du hkra timung, gara hku na kap mat wa ai, gara hku na kap mat wa ngu n chye ai hku rai nga, gara hku na madaw kap mat wa ngu udi tam matu n mu ai hku rai taw nga, rai timung, ngai shadu ai gaw, ngai na bungli kaw na gaw n rai sa, ngai gat hta sa re, ndai bungli kaw na wang shana gat wa shang shang re, gat wa shang re re. Dai gat kaw na rai na re ngu dai ni ngai hku na shadu ai hku re law. Ndai COVID-19 byin nga aten hta e, tsi tsi hkam laja nga ai ahkying aten hta na mahkrum madup e, tsi kaning rai na tsi tsi hkam laja nga ai, hkam lajang lai wa ai, ndai mahkrum madup hpe mung naw tsun dan ya rit. Mahkrum madup hpe tsun dan ga nga yang gaw, ngai gaw, April praw 8 ya shani kaw na ngai gaw ndai ana hpe byin hpang wa sai hku re, rai timung, ngai gaw n chye ai. Dai shani kaw na ndai ngai na shinglet ni, ngai na ladi ni, hpa sama mu n na mat ai, tam pya si manam ai mu n na mat ai, tam pya si hkri ai mu n na mat ai, si mai kaw ma jum mu ai mu n na mat ai, hpa mu mu n na mat ai. Rai timung, ngai gaw n chye ai, dai shani April praw 8 ya shani bungli naw sa ai. Lusha sha lam hta gaw hpa mung mu ai hpa namchyim hpa mung n na mat ai, rai timung, ngai bungli matut galaw ai, April 8 ya shani du hkra bungli galaw ai. Shana maga bungli ngut wa hte gaw, ngai gaw ndai kraw kaw kashung na machyi mayu wa, kraw de kashung na machyi mayu wa ra, shana nta dung, shana yup ai shaloi mung, ndai kashung machyi na, grai kashung na machyi ai hku rai nga ra nga. April praw 9 ya shani gaw ngai bungli n lu sa sai, ngai se hkan hte sa sana re ngu na, se hkan sa mat wa. Se hkan sa mat wa shaloi, se hkan kaw du ai shaloi gaw, ngai hpe gaw shanhte ndai sai ni hpe mung shanhte tyoi pawng hkying ni tai ya ai, rai yang, tyoi pawng hkying tai ya mung ngai gaw pungman rai nga, rai na, ahpya bai shadawn ya ai, rai na, ahpya mung pungman re, ahpya n rawng ai, nga tsun ai. Rai yang gaw, ahpya n rawng ai gaw n re law ya, ngai pyi grai machyi taw nga ai, grai kashung na machyi taw nga ai, ngu tsun yang, shanhte ngai hpe san ai, nang moi de hkali bu yu ai i, nga san ai. Hkali nga ai i, nang gaw, moi gaw hkali nga ai, anhte hpakan ga gaw hkali grai nga ai, rai majaw hkali bu ga ai. Ya nang kaning nga hkam sha re, ngai kraw de kashung na machyi taw nga ai, ngu tsun ai rai na she, ndai na shinglet ni, na ladi ni, sama ni na ai, nga na san ai, ngai hpa sama mu n na sai ngu, shinglet kaw ma hpa namchyim mu n na, nga yang shanhte ngai hpe se hkan kaw na ngai hpe ndai COVID-19 e tan de ya lu na langai hku na masat na ngai hpe COVID-19 jep jep ai tsi rung kaba de ngai hpe dai shani jang appointment la ya rai na, hkring dat ni jaw dat rai na, dai tsi rung de test galaw na matu ngai hpe sa dat ai. Sa dat ai rai yang e, dai kaw test galaw na ndai ladi kaw ai shanhte test galaw ya na, achyaw bang ya. Achyaw bang ya rai na, ngai hpe test galaw ngut sai, mahtai gaw ya, 2 ya hte 3 ya reng du wa na de, nga na nang nta wa su, nta kaw bat ni wa nga u, nga na, nta kaw bat ni quarantine hku na nga shangun ai rai yang e, nta kaw du ai hte, shanhte hte dan na madu jan kasha nang, madu jan kasha family nga ai, ngu rai yang na madu jan kasha ni hte e nang pe 6 tsan na nga u, byin ma yang shanhte hte chyi myu hkum hkrum, na gawk kaw sha nang atsawm sha rai na nga mat u, nga na shanhte ngai hpe dai hku matsun jat ai hku re ai rai, ngai nta du ai hte, nye gawk kaw sha, atsawm sha rai na wa nga mat ai. Anu wa ni nta kaw gaw namdum mu lahkawng nga ai re majaw gaw, namdum ngai mi gaw ngai lang kau, ya nga, gawk kaw na master room shanu ni yup ai kaw gaw, dai kaw namdum rawng ai, dai kaw gaw shanu ni hpe san na hku nga mat, ngai gaw nang kaw, ngai na gawk de namdum, dai kaw namdum hpe gaw ngai hkrai lang kau rai na, nta kaw ai gawk kaw dai hku na sha rawng mat ai hku nga rai gaw, mahtai du wa, mahtai du ai shaloi gaw, shanhte tsi rung galaw ni hpung sat wa, nang gaw positive rai sai, dai rai majaw gaw, nang gaw quarantine hku na bat lahkawng nga ra na re, nga na tsun dat ai. Bat lahkawng matut nga ra na re, nga na tsun dat ai hku rai nga ai rai gaw, nta kaw, nye madu jan kasha ni hte gaw, ngai hte gaw, kachyi mi pyi n hkrum sai hku rai nga, gawk kaw na mung n pru mat ngai gaw, shinggan pru mayu ai shaloi gaw, ndai chyu lagaw kaw chyu ik ni dagraw la, rai na le ndai ta le ik ni sut la, mak ni tat la rai na she, grai shim ai hku na, ngai shinggan pru sana ngu hte, nye n-gun mung tau jan hte ma ni hpe gawk de woi shang kau u, ngu na tsun na, shanu ni yawng gawk de shang mat ai hpang hte ngai gaw, ngai na gawk chyinghka hpaw na, shinggan pru la ngut jang, ngai na gawk de hpe shang mat wa. Rai malu masha ni hpe mu nye n-gun mung tau jang gaw, ndai sup ni la iya, sup ni law law shadu ya rai na ha, gawk chyinghka lam gaw saboi kasha ngai tawn da. Dai saboi kasha dai kaw ai, limban kaw, dai kaw hkra da ya hte, ngai gaw gawk chyinghka hkawng rai na, ndai, moi na, Chyum laika kaw na, ndai, ben ha zat ka yu yu kun, mangkang kap ai ni zawn, dai zawn sha rai ma, dai anu a ni. Ya, shi dai kaw hkra re hte, ngai gaw gawk chyinghka hpaw na, sha ni hpe wan sa la, wan na wan sha rai na, wan sha rai na, tu i kaw bang na, dai kaw hkra, jan ni matu jan dai hpe, le ik hte hpe la na, atsawm sha hpe, kashin kau na, dai hku rai na sha nga ma dai anu a ni. Rai yang e gaw, ndai hkam sha, hpa ngu na e, tsi wan hku na nga yang gaw, tsi rung kaw na mung, wora tsi she shau, ndai tsi she shau nga na, shanhte hpa mung n lu matsun ai hku re ai. Ngai gaw nang kaw para ni sha rai na, nang anhte tsi mai dut ni hte rai na, lu tsi shamai la hku rai nga, tsi rung kaw na ni gaw nang tsi rung de sa wa timung, nang hpe tsi hkap jaw na tsi na tsi mung n nga ai. Dai rai majaw gaw, nang n sa sa chyat wa yang, 911 shaga na, tsi rung de sa wa rit shaloi nang hpe oxygen hkap shakap ya na, dai hku sha tsun ai, shanhte dai hku sha matsun da hku re ai. Rai yang gaw, shana, hpa ngu na e, shana hkan n sa sa rang lang gaw chyat wa, rai timung, ndai hku ngai mi nga gaw, galaw lai wa gaw, ndai jum hte n-gup bungman, galoi mung garu, shapawt ni mi masum li lang garu, dai ngut ai hpang gaw, ndai hpungrum di, hpungrum shadu la na jum ya na anhte lusha zun le, ye, lusha zun, jum zun, zun matsat amdang bang, rai na, ra tam bya, shing n rai tam byu hpe, atawng let, gala ga bang, manga hku amdang gala ga bang na, dai gaw shanam pai mawt bang rai na, pru tai hte dai ni bang rai na, magap htep rai na, gawk gawk na hkrai sha, hpajawng wum rai na, palawng ni rawt kau rai na, sadat japraw rai na, shi na nsa hpe ma, hkru hkra marawp, ndai asup du hkra marawp la rai na, nsa tik manit 10 ram, sakan 10 ram na ma sa tik tik da rai na, bai shapraw, bai gu shapraw, bai sa, bai marawp la rai na, dai hku, bat mi lam gaw shani shagu dai hku galaw kau hku rai nga. Ndai, dai ana hkam sha taw nga ten hta, nta masha ni a n-gun jaw ga, shanhte hte ndai relationship gaw gade ram, anhte ra ai, gade ram n-gun jaw ga gaw gade ram ahkyak ai ngu lam hpe naw tsun dan ya rit. Aw, nye n-gun mung taw jang gaw, ngai hpe ngu wa ndai gaw, ya, masha mungkan dingbyin ai ana she re gaw, ya, anu wa ni kaw mung du wa sai gaw, Ya gaw, Karai Kasang kaw manoi manat na, gara hku rai na, ninghkap gasat na ngu hpe sha myit saga, ndai ana gaw, kaya ai baw ma n re ai, dai re ai majaw gaw, kadai hpe ma n kaya ra, anu wa ni hkrai nang gaw Karai Kasang kaw n-gun la ai na, mai byin na hku si la ga, hpa n ra mai wa na re ai masha ni yawng mung mai she re gaw mai wa na re ai, Karai Kasang kaw kyu hpyi manoi manat na lai ga, nga na shi gaw dai hku n-gun jaw jang ai hku rai nga. Ma ni hte gaw kaga mi pawn ai lam, jum ai lam, hpa n nga hku rai nga dai ten gaw. Rai gaw, ana hkam sha nga ai ten hta, hkau hku na gaw, nawku hpung kaw mung amu madu galaw rai jang gaw, ndai tsinyam e ndai ngu mayu gaw, COVID-19 kap nga ahkying aten hta hkau, Karai Kasang hte matut mahkai ai ndai spiritual lam hte seng na, gara hku nga lai wa kun, ndai lam ni hpe ma i, anhte yawng mung masha ni, KBC hpung masha ni sha ndai mungkan ting na Jinghpaw Wunpawng sha ni mung ndai lam ni hpe chye la lu ga, ndai spiritual hte seng na gara hku rai di na nga lai wa kun naw tsun dan ya rit. Aw, kyu hpyi ai lam hta gaw, ngai gaw, ndai hku shi nngai nang na shakawn kungdawn hpe i e machyi taw nga ting shana, hkrang ai ahkying ten hta, rai timung, galoi mung hku shi nngai nang na shakawn kungdawn hpe htum hkra hti re na, kyu ni hpyi la re na, Karai Kasang kaw dai hku sha manoi manat re na, nga lai wa hku rai nga re na, Karai Kasang hpe ma ngai gaw, ga sadi hpyi ai hku rai nga, Karai Kasang wa ya ndai COVID-19 gaw, ya mungkan ting hkrit ga de ga COVID-19 gaw ngai kaw gaw du wa sai, rai timung, Karai Kasang gaw mai sai hkam ja lu ai, chyeju hpe jaw ya lu gaw, Karai Kasang nang she re ai rai majaw gaw, ngai hpe ndai ana kaw na tsep hkawk mai sa lu na matu shalawt la rit, ahkaw ahkang jaw ya rit, rai timung, ngai ning rai byin timung, nye n-gun ningtau hte nye kasha lahkawng hpe gaw, ndai ana n kap u ga, Karai Kasang a tsawra myit sakse tai ya rit ngu na, ngai gaw dai hku, Karai Kasang gaw dai hku kyu hpyi lai wa hku rai nga. Dai majaw ya, dai ni nye kasha ni, nye madu jan kasha ni gaw, dai ni du hkra hpa n byin ai gaw, Karai Kasang a tsawra myit sakse re ga rai nga, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku rai. Ndai hkau hku na ndai hkam sha shaloi gaw, moi anhte hkali bu ai hte, gade ram shai ai kun, ya nkau, ya Myen mung hkan na nkau mi byin ai ni gaw, ndai gaw kaga machyi hte grai shai ai, nga na tsun wa hku rai nga, ndai coronavirus ana hte, ndai anhte kaga ni, ndai bum ga hkan e nga na hkali chyang ni, dai ni ana hte, gade ram, dai lapran na hkam sha lam, gade ram shai ai kun, dai ma chyeju hte naw, chye na shangun ya rit. Aw, dai gaw moi na, anhte byin lai wa hkali ni gaw, kashung na, kashung machyi ai dai ram sha re. Rai timung, ndai ana gaw grai sha ya, anhte byin ai hkali hte. Hpa majaw nga, anhte ya ngai byin lai wa gaw hkum n kahtet ai. Hkum gaw gaw ndai fever n nga. Rai timung, paw de gaw kashung na machyi taw nga, kashung machyi taw nga, mwi mwi nga machyi taw nga. Langai mi lak la ya gaw, shana rai yang, ndai nshang kaw na, na labawk yu ga, ye hkum lasa ni makrep na kahtet machyi ai la, lasa ni makrep machyi ai la, dai gaw grai sawng ai, dai gaw hkam jan lu na, n law ya ga, zawn ya asak kaba sai dingla zawn, ma ni hkan e byin yang gaw, ndai gaw, ram ram n law ya hku rai, ndai hkum makrep machyi ai la, lasa ni machyi ai la, ndai gaw n law ya rai na she, n sa sa yang ma, ngai chyawm gaw pungman, pungman n sa sa chyat ai lam gaw n nga rai timung, ya ning e kaja nga timung, aw, ngai COVID-19 byin nga ai ngu na myit hta e tsang mat wa hte, kalang ta ndai asup hpe mahkra hpaw na n sa n lu sa ai, kalang ta lama mi pat shingdang kau ya zawn nga hkam sha, dai gaw jahkring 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 hkring dan e byin wa, n sa sa chyat ai byin wa. Rai yang e gaw, ngai gaw shagum hku yup, shagum hku yup yang gaw, loi mi gaw n sa sa, asup hpe loi mi lu hpaw ai la. Rai na n sa sa yang loi mi, hpa baw ngu na e, hkyam sa hku rai nga, loi mi lu sa ai la. Jahkring hkring dai gaw, ayan na ma n byin ai, jahkring hkring dai hku byin wa. Rai yang, tsawm sha rai na, tsawm sha myit hpe tsim sha tawn dan na, shagum hku yup rai na, tsawm sha rai na, manit 10, 15 nga ram dai hku jahchet jahchet dai hku byin wa. Aw, aw. Kaga hte n bung ai e dai. Ga hte n bung ai, hkum grai makrep machyi la. Ndai coronavirus gaw, gade ram hkrit ra mung ya gaw yawng ni ma grai tsun ai re majaw, Myen mung anhte grau na gaw anhte developing country gaw grai hkrit tsang taw nga hku rai nga. Hkrit tsang na mung n ngut ai le, dai majaw, ya, hpung amu madu hku na mung ndai hpe mahkrum madup nga ai re majaw, anhte hkrit na sha mung n ngut ai re majaw, ndai hpe gara hku prevention tau hkrau makawp maga lam e, ndai mahkrum madup hpe naw tsun dan ya rit. Aw, ndai hpe gaw, ngai na hkam la lam gaw, grai wa hkrit na lam n nga. Hpa majaw nga, anhte gaw sai rawt ana ma n nga ai, salum ana ma n nga ai, kaga ndai yoga ahkan hpa n nga ai ni gaw, anhte gaw n hkrit ra ai hku nga ai, wa ma n hkrit ga ngu na tsun yu ai hku re. Hpa majaw ngang gaw, nambat langai gaw, ndai ana gaw, tsingrung kaw na ni ma ngai hpe tsun wa shaloi, nang tsingrung kaw du timung, nang hpe anhte hpa n lu galaw ya. Nambat langai galaw ra na gaw, na hkum na sara wun gaw nang she re, nang she galaw la ra ai hku re, nga na tsun ai. Nambat langai gaw, yup hkru hkru yup u, yup hkru hkru yup u nga tsun ai. Dai gaw, n-gun rawng ai madu masha sha, myit hpe pyaw pyaw nga, ndai masum tsa shanhte matsun ai hku re. Ndai masum baw sha nang galaw rai yang gaw, na hkum kaw e nga ai ana hpe, na hkum kaw na n-gun hte lu sat shamak kau na ra ai nga tsun ai hku rai nga. Yang gaw, anhte ndai masum hpe lu galaw rai yang gaw, grai wa n hkrit ra la, kaw na byin wa timung, ndai ana gaw, anhte English ni gaw, anhte ni gaw, myit mada shara re n nga shi re majaw gaw, ndai hpe gaw, anhte Jinghpaw mung hkan e gaw, chye hte maren tsi mai dut ni grai nga ga ai, ngu ndai hpe anhte lu jai lang yang gaw, anhte na matu grai akyu rawng na re, ngu na n-gun jaw mayu, hku nga ya ngai galaw lai wa hku nga yang gaw, ndai udi, ndai Myen hku tsun ga, hku hkan a la i hkumhkrang n-gun rawng na matu gaw, udi nta, anhte Jinghpaw mung hkan e gaw, ndai nta udi grai mai lu ai gaw, ya anhte ndai gaw, nta udi hta gaw n rai timung, organic nga udi nga ai. Dai lahkawng hpe baw bang ai, dai ngut jang, tambya si hpe, langai mi hpe prip bang ai, dai ngut jang, lagat ntsin kachyi mi bang ai, dai hpe zun hte, kamwi kawk na dai hku lu kadat ai, lu kadat ai, dai lam hpe ma galaw ai, dai ngut jang, tambya si hpe, ndai langai mi hpe, gawm kaw prip bang ai, prip bang na shi na ndai hpyi hpe du hkra, asoi asoi a di ma hka galep na bang ai, dai na lagat ntsin ma bang ai, dai gaw hpungrum ak hte ndai ru bang na, dai hpe ak hte sha hpe hku gut lu kau ai, gut lu kau ai zawn re ni galaw, ndai yu hkraw machyi wa sai nga jang, shanam hpe la i htu na, ntsin hpe prip na, jum bang na, ak hte sha hte hku gut lu kau ai lam ni galaw ai. Dai na ndai hta tsun dai gaw, sai hte maren, ndai shanam ma, tambyu, shing n ran, tambya, tawng masum mali, manga ram dang hpe gala ga bang, dai na jum bang, dai na, dai hpe hpungrum shadu dan na, hpajawng bum, dai na, mani 15 ram dai hku rawng mat ai, dai hku rawng na magap hpe lami hpaw, magap hpe lami hpaw, bai marawp, bai magap da, hpajawng kata wa sha, di magap hpe bai hpaw la, dai na salu hpe bai, asup lu hkam rawp na, bai gut shapraw, dai na dai hku ni mi kalang kalang bat ni lam, sawng ai ten bat ni lam galaw ya, ngut, mai mat wa shaloi gaw ya, masum ya hta kalang, dai hku na galaw hku rai nga. Hpang jahtum hku na e, ndai anhte Wunpawng myu sha ni, ndai video clip hpe yu n-gun jaw nga ai myu sha ni hpe, ndai coronavirus COVID-19 hte seng ai lam hpe e, hpung amu madu hku na, kaga htet shana mayu lam nga yang, chyeju hte naw htet shana ya rit. Aw, ndai coronavirus hte seng na gaw, anhte gaw, grai wa gaw n hkrit ga, anhte nambat langai gaw dang di lu ai Karai Kasang nga ai re majaw gaw, Karai Kasang gaw tinang hpe gara hku yaw shada nga ai ngu ai Karai Kasang a yaw shada hte Karai Kasang a mahkyen ni hpe ma anhte gaw chye na hkawn hkrang re nna, Karai Kasang galaw ai hpe ma anhte gaw chye hkap la ra ai, dai hpe ma anhte makam masham hte anhte hkap la nna, anhte atsawm sat nna Karai Kasang kaw mayu manat nna, anhte ndai ana hpe e, anhte makam masham hte, nambat langai makam masham hte, anhte ni Karai Kasang kaw kyu hpyi let, anhte hkap nga sat sa wa ga, Karai Kasang gaw dang di lu ai Karai Kasang re ai majaw gaw, si ai kaw na pyi jahkrung sharawt la lu ai Karai Kasang re ai majaw gaw, anhte hpe ndai ana kaw na Karai Kasang gaw sharawt la na re ai ngu na kam ai hku re. Ning rai na, anhte yawng, Wunpawng myu sha ni yawng, na lu hkra, hkau hpung amu madu, hkau labang kaw na tsun dan ai majaw, nta masha ni yawng hpe mung chyeju dum sai, nta masha ni yawng hpe mung, Karai Kasang matut na, bausin shaman ya nga u ga. Hello, chyeju kaba sai.